Oh, wow, avec la pluie en plus. Quelle absurdité. Ok. Bravo. Yeah. Il pleut? On voit qu'il pleut, hein? On voit qu'il pleut? On voit-tu? Ben oui, regarde, le trottoir est mouillé, puis regarde. Ouais. Tu vois des reflets sur la rue? Ok. Kid, puis on dit aux gens, on ne pas.